2 minggu ma idalani hita, hita berkebaktian di rumah tanggata bei, di rumahta masing-masing. Tapi tetaplah bersemangat di dalam Tuhan, bahwa Tuhan tetap do mangidah bulus ni uhurta mamuji pakon pasangapkonsi, age pe i rumahta iadongkon hita kebaktianta bei. Ase paima ijalo hita hata ni Tuhan, pabulus hita ma uhurta ase martonggo hita. Tuhan Yesus Kristus, Bapa parholong ni atei hubennami pardosa on, roh do hanami Tuhan mangondoskon hadirionnami hu lobeimu. Marhiteihon ni iarapkon hanami hata na mapansing na laho jaloonnami, patambahkon bohal ma in bennami. Marhagogohon ma hanami Tuhan manangihon hatamu. Marhiteihon ni iajari Ham do hanami kuriamu, ase tongtong hata in gabe bohal rahut-rahut bennami mandalani hagoluhan on. On ma hanami Bapa, ibagas hahurangan do hanami roh hu lobeimu. Pasu-pasu ma hanami Tuhan sanggah manangihon hatamu na mapansing in. Ibagas Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amin. Hita ganupan Bapa Inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata banta bani minggunta sadari on tanggal 29 Maret 2020, ai ma tartulis bani surat na paduahon humbani Petrus, ai ma 2 Petrus 1 ayat 1 das hubani ayat 9, sonon ma hata ni Tuhan mangkatahon. Humbani si Simon Petrus, juak-juak anjaha apostel ni Jesus Kristus, hubani sagala na dob manjalo haporsayaon, na dos hargani songon na jinalonami, marhitei hapintoron ni Naibatanta ampa Jesus Kristus Sipaluah in. Sai lambin martambah ma bani nasiam idop ni uhur ampa damei, marhitei panandaion nasiam bani Naibata ampa Jesus Tuhanta in. Ibere hagogohon ni hanaibataonni ai do banta sagala na porlu bahen hagoluhan pakon hadaulaton marhitei na itandai hita Ia, na mandilo hita marhitei hasangaponni ampa hadearonni sandiri. Marhitei ai ibere do banta bagah-bagah ni na maharga ampa na banggal tumang, ase marhitei ai boi nasiam maporus humbani hamagoan na i dunia on, pinaroh ni hisap-hisap, anjaha gabe parupei nasiam bani hanaibataonni. Halani ai, haringgaskon nasiam ma humbani sagala gogoh, pataridahkon dear ni parlahou ibagas haporsayaon nasiam. Dob ai hapentaron ma ibagas parlahou na madear ai. Dob ai panrajaion diri ma ibagas hapentaron ai. Dob ai hasabaron ma ibagas panrajaion diri ai. Dob ai hadaulaton ma ibagas hasabaron ai. Dob ai holong ni uhur bani hasoman ma ibagas hadaulaton ai. Dob ai holong bani haganup ma ibagas holong ni uhur bani hasoman ai. Ai anggo jumpah in bani nasiam, anjaha martambah-tambah, seng paturutonni nasiam rayohan, anjaha seng marbuah, laho mananda Jesus Kristus Tuhanta in. Tapi bani ise seng jumpah ai, halak na mapitung ma ai, anjaha marpangidah na songkit, na dob lupa bani haborsihon humbani dosa-dosani hinan. Amin. Ai ma dasni. Horas banta haganupan Bapa Inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Hapongkutkon ma haporsayaonta. Sonari situasi pakon keadaan na masa nuan on, parhitean laho papongkutkon haporsayaonta. Marhiteihon ni lambin bagas panandaionta bani kuasa ni Tuhan, lambin tangkas panandaionta bani panramotion ni Tuhan, bahasa Tuhan Naibata mamilih haganupan halak na porsaya in. Sonaha hita na domma ipilih ni Naibata manjadi halak na hansa idah na boi ihorjahon hita bai goluhta. Ase Bapa Inang, haporsayaonta na domma adong, na domma tubuh melalui pengalaman-pengalaman hidup, melalui situasi-situasi na jinalonta, tumbuh kembangkon hita ma haporsayaonta ibagas Tuhan Naibata. Petrus sebagai juak-juak na mangaku na ipilih ni Naibata, sebagai juak-juak itu bukan hanya memiliki fungsi sebagai memiliki peran yang di atas, sisungkunon, sibalosan. Tapi juak-juak itu adalah seorang hamba Tuhan, seorang jabolon, seorang budak yang benar-benar taat dan patuh, bukan karena hanya dipaksa, disuruh, tapi memiliki peran sebagai hamba yang setia, hamba yang takut akan Tuhan, jabolon na tongon-tongon bulus uhurni mangkorjahon tanggung jawabni, jabolon na tongon-tongon mangarapkon ketaatannya dilihat oleh Tuhan di dalam ketulusan ni paruhuronni mangkorjahon goran sebagai jabolon ataupun sebagai hamba. Tentu sebagai jabolon ataupun sebagai juak-juak bukan hanya menuntut hak, bukan hanya menuntut parbagianan, tapi seorang juak-juak ataupun seorang jabolon i tongah-tongah ni pargoluhan on sebagai orang beriman, sebagai orang yang percaya, sebagai yang sudah dipilih oleh Tuhan, mampu memfungsikan diri sebagai jabolon. Taat, tangi, hobas, gopas. Ai do fungsi ni seorang jabolon ataupun seorang hamba Tuhan. Seorang hamba Tuhan adalah orang-orang yang sudah merasa memiliki keterikatan hubungan dengan Tuhan. Seorang hamba adalah yang benar-benar sudah memiliki hidupnya di dalam rancangan Tuhan. Ase aha do fungsi sebagai juak-juak ai, Bapa Inang? Mari merendahkan hati. Mari secara langsung paliharahon persekutuan yang baik di dalam kesetiaan, di dalam pambalosion, bahkan juga parsaoran na jenges i tongah-tongah ni hubunganta pakon Tuhan Naibata, aplikasini i tongah-tongah ni pargoluhan on antara ni sesama i tongah-tongah ni pargoluhan bai siganupan ari. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Apakah domma itandai hita ise na mamilih hita? Apakah kita sudah mengenal siapa yang sudah memilih kita on menjadi seorang juak-juak, menjadi seorang hamba sebagai jabolon i tongah-tongah ni goluh on? Tontu anggo domma itandai hita na mamilih hita ai, lang adong be jumpah i tongah-tongah ni goluhta na mangkatahon, hanima-hanima in ma lobei. Tapi na pinilih ni Naibata benar-benar merasa bersalah ketika tidak melakukan apa yang sudah diperintahkan oleh na mamilihsi. Janah hita ganupan, anggo pongkut hita mangkaporsayai pamilihon ai, panandaionta ai, na mamilih hita ai, ai ma bukan orang, bukan manusia yang di dunia ini, bukan orang-orang yang ditentukan, tapi orang bahwa na mamilih hita on adalah Tuhan Naibata na mamilih hita on menjadi orang yang pas menurut Tuhan, bukan menurut manusia. Ase paorot ma dirinta, Bapa Inang. Lambin roh orot ni ma hita hubai Tuhan Naibata. Ulang songon manjolom ria-ria. Ketika kita manjolom bulung ria-ria ai, atap pe hayu ria-ria ai, mulai maborit pangahap ipaluah hita. Tapi jumpah ma panorang on, borit do pangahap bai keadaan on, borit do pangahap bai situasi on. Bahkan mungkin kita akan merintih, menangis, menderita bani keadaan on. Lang boi berkomunikasi songon na somal, lang boi mansari hita songon na somal, lang boi marbual pakon hasoman songon na biasani, lang boi homa mansari songon na biasani. Semua keadaan kita sekarang ini di tengah-tengah ancaman-ancaman ketakutan. Tapi mari menjadi Jemaat Tuhan yang dipilih. Manjadi jemaat Tuhan na pinilih ni Naibata yang sudah diberikan kuasa banta untuk mendalani goluh on sebagai juak-juak, sebagai hamba, sebagai jabolon yang benar-benar taat bukan karena perintah, tapi taat karena kita adalah sudah dipilih oleh Tuhan. Ase hita ganupan sebagai juak-juak, sebagai yang dipilih oleh Tuhan, mangondoskon diri hanya kepada penyertaan Tuhan. Mangondoskon diri hita ibani pangkasomanio ni Tuhan. Lang marosuh Naibata anggo hita on manggoluh ibagas hasusahan. Tuhan tidak mengizinkan kita menderita. Tuhan tidak mengizinkan kita sedih. Tuhan tidak mengizinkan kita ibagas hasombuhon i tongah-tongah ni goluh on. Tapi Tuhan mengizinkan kita selalu menikmati hidup dalam pengharapan, selalu menikmati hidup di dalam Tuhan, bahwa Tuhan sari do bani pargoluhonta. Tapi ingat, berserah. Goran ni domma berserah. Uhurmu, Tuhan. Tapi bukan apatis, bukan tertutup. Bukan tertutup pintu hati kita untuk mengimani bahwa hita on na ipilih Naibata. Tontu anggo na pinilih Naibata do hita, kita akan memiliki jaminan yang luar biasa dari Tuhan. Bukan jaminan secara dunia, tapi jaminan dari Tuhan. Berserah akan rancangan-rancangan Tuhan. Berserah akan apa yang Tuhan beri di tongah-tongah goluhta. Bapa Inang, secara terus-menerus, bukan berkala, berimanlah kepada Tuhan. Ulang marnarotap iman haporsayaonta hubani Tuhan. Ulang maroti haporsayaonta halani situasi na masa on. Ulang maroti, Bapa Inang, panjolomonta bani Tuhan halani keadaan virus corona COVID-19. Tapi tetap mari kita ikat hubungan yang baik dengan Tuhan. Mari kita ikat parsaoranta na jenges hubani Tuhan Naibata, bahwa marilah berhikmat i tongah-tongah ni keadaan yang terjadi sekarang ini. Songon pe borat ni situasi godaan na masa bani nuan on, Bapa Inang. Songon pe borat ni sipingkironta na masa nuan on, Bapa Inang. Tapi jangan hilangkan prinsip iman percaya kita bahwa Tuhan Yesus adalah menjadi kekuatan bagi kita. Jangan pernah goyah, jangan sangsi, jangan takut, walaupun takut. Jangan khawatir, walaupun khawatir. Karena Tuhan pemilik atas kehidupan kita. Milikilah pengharapan yang luar biasa. Milikilah iman bahwa iman kita itu boleh menguatkan kita, boleh menyanggupkan kita, boleh mengajari kita semakin melihat keadaan ini, bahwa keadaan ini adalah pas untuk mengokohkan iman percaya kita kepada Tuhan. Ase hita ganupan, das ulang luntur partonggoonta. Ulang luntur parmingguonta age i rumahta be hita. Ulang luntur hasadaonta age pe sonon keadaan ni parmingguonta. Petrus pagolpahon bani kuria na ijia, ase tetap mangkapongkutkon haporsayaon. Walaupun pengajar-pengajar sesat, parpodah na kahou muncul, tapi tetap pongkut ibagas haporsayaon. Ase Bapa Inang, semakin ditantang, semakin beriman. Semakin banyak persoalan, semakin banyak pergumulan, marilah bertumbuh, dan bukan hanya bertumbuh, tapi marilah berbuah. Ai baru sonari on bertumbuh nini, tapi seng dong buahni. Tontu anggo domma bertumbuh, berarti ada buah. Di mana buah itu boleh menjadi pegangan i tongah-tongah ni pargoluhonta, bahwa buah kita itu takkan pernah menjadi buah yang dikatakan buah na melus, tapi buah yang harum, buah yang boleh membawa kesegaran, buah yang boleh membawa kebahagiaan i tongah-tongah ni goluh on. sosok ibagas uhur na masa. Tapi pertumbuhan iman kita, mari kita lihat humbani sikap hidup kita. Bagaimana sikap hidup kita? Ulang andalhon gogohta, ulang andalhon kita kemampuanta, ulang andalhon kita hinadonganta. Jangan kita andalkan kebolehan kita, tapi andalkan na pinilih Naibata songon hamba nokkan ai, songon jagoan nokkan ai, tangi, taatlah kepada Tuhan Naibata. Karena halak na ipilih ni Naibata, nggak ada kesia-siaan di dalam hidupnya. Orang yang mengimani Kristus ada di dalam kehidupannya tidak akan pernah mengalami kesia-siaan, tapi selalu manjalohon pasu-pasu na humbani Tuhan Naibata. Ai ma haluahon ai, ataupun malas ni uhur ai. Kebaikan Tuhan nyata i tongah-tongah ni goluhta. Kebaikan Tuhan luar biasa i tongah-tongah ni goluhta. Situasi saat-saat sonari mambahen timbul kegelisahan ibanta, Bapa Inang. Tapi jangan terlalu tinggi kegelisahan ai i tongah-tongahta. Jangan ada gobir yang berlebihan. Walaupun memang kenyataannya sekarang seperti ini. Tapi justru situasi on, keadaan sekarang ini, mari kita memahami rusia ni Tuhan Naibata bekerja. Sehingga hita rusia ni Naibata marhorja bani goluhta. Tapi mari kita memahami justru kekuasaan Allah akan nyata di dunia ini. Kuasa Tuhan akan bekerja di dunia ini secara keadilan Tuhan, songon ambilan partonggoan. Bahwa Tuhan itu adil. Tuhan luar biasa. Setiap bani halak na marhaporsayaon. Ase tuluskanlah hati, ikhlaskanlah hati sebagai hamba yang tulus untuk selalu tahu jalan-jalan Tuhan, taat, taat, taat. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan, sombahkon hanami hu Bamu, ajari ma hanami mambagaskan hata in Bapa. Ase boi hanami mangarusi haganupan in. Ase iahapkon hanami na pinilih-Mu do hanami Tuhan. Tontu sebagai na pinilih-Mu memiliki tanggung jawab na gok, sedo jawab tanggung bani goluh on. Janah berkomitmen hanami Tuhan, mataridahkon kesetiaan kami sebagai seorang hamba, sebagai juak-juak yang selalu memiliki pengharapan pitah bani holong pakon idop ni uhur-Mu. Tarima kasih Tuhan Yesus, on ma hanami kuria-Mu Bapa. Pasu-pasu ma Tuhan setiap pergumulan-pergumulan i tongah-tongah ni kuria-Mu. Anjaha tarlos ma Ham paluahkon hanami i tongah-tongah ni kekhawatiran yang sedang terjadi sekarang ini. Anjaha na masa nuan on, baen Ham ma in Tuhan, dalan nami semakin memperkuat iman percaya kami kepada Tuhan, bahwa Tuhan totap Tuhan mangondingi hanami, manjagai hanami. Bahkan juga Tuhan totap Tuhan mangkaholongi hanami, ase tongtong hanami mangahapkon Tuhan selalu hadir patorsahon songon hape sipata rundut ni paruhuran nami bani na masa on, tapi anggo Ham hasoman nami Bapa, maluah do bahenon-Mu hanami kuria-Mu on. Tarima kasih ma Tuhan Yesus, lang lubah nami manonggohon haganupan keluarga nami Bapa. Ija pe marianan, atap adong homa nuan on maruntul oleh beban hidup, masalah hidup, tantangan hidup, bahkan juga maruntul halani situasi virus corona na nuan on sedang mendunia. Holong ma atei-Mu Bapa, pagari ma hanami, ondingi Ham ma hanami, paluah Ham ma hanami humbani berbagai hal sitaronon pakon hamaholon i tongah-tongah ni haganupan in. Ase marhamonangan ma hanami Bapa ibagas Ham. Ibagas Kristus Yesus on ma tonggo nami, tarpuji ma Ham Bapa, jalo Ham.